Ngingakangeni emnguni kakhulu kulendzaba le ngifuna singene kiyo ya yemlingano wakho, Honorable Bacede Mabuza. Ngifuna ukuthatha ngikubuyisele emuva, Mnguni, ukuthi sishukumiso sekucala lesaphakamisa Petros Mavimbela kutsi abe nguspeaker saphakamiswa ngibacede. When letinkinga letagcine tinvelela, he was never instrumental in defending the truth or supporting any motions. In fact, he even worked against umhlonishwa Timothy Myeni lebekazama ukukhulumela emaSwati in an Angathi, Thabiso, kuthi mina bayangiva yini, but ngibona lokuthi wena ungathi ufreezile la. I'll need to check, Maswati lamahle, Sithabiso usesekhona yini? Ngiyevakala yini mina? Oh, good. Ngicela kuphendvula, Thabiso, bese nguvile umbuto. Ngikholwa ukuthi by the time ngiphendvula utawube sewubuyile. Angathi ukuthi bowuya kuphi. Okay, Mnguni, angathi ukuthi uyive yonke imibuto yami nemnguni lebe ngibeka lokho ukuthi ngibe ngithi umcondzisi wethu inkulumo asikake sambona instrumental mhlawumbe in defending pro democracy MP. Simbonile asebenza against Timothy Myeni, simbone aphuma nalapha eParliament, aphumela ngaphandle emva kokuthi bangafuni ukuva nalokuthi ufuna kuthini. Kuluza kwaPetros, how do you view it, President? Sikubonile ube instrumental ekugcizelela kakhulu ngendzaba ya Petros Mavimbela, lesimbone vele likhetho selimvimbetele. Thabiso, ngiyabonga. One, you are right. Uma ngifika ePhalamende, njengoba bengithi nje utangipha lithuba lokuthi nyalo njengoba bakhethiwe kutakwendekani. Uma ngifika ePhalamende, kwekucala lokwenteka kwaba ukuthi sikhethe speaker. Bacede Mswati bekasinikete Themba Msibi. Bacede wasukuma wathi asimfuni Msibi. I-argument yakhe yathi, Maswati, wathi malungu ePhalamende, thine sikhethwe ngemaSwati, ayasethemba. Sekufuneka speaker ke. Sithi thine speaker akekho kulaba labathenjwe ngemaSwati. Ungaphandle kumuntu longakakhethwa. Why singabuki munye wethu? Wasuke lapho wa nominate speaker labe anguMavimbela kuthi kube nguye speaker. So uqinisile, Mavimbela wabekwa ngibacede. That's one. Two, uqinisile, nguMavimbela labe ahlete ensabe ensanyeni yema pro democracy MPs, wajikela thine sonke. Nguye lasicindzetela futhi nguye latshela Mswati ukuthi ungakhathatheki, ungayi ku dialogue, hlale ensanyeni, sitayibamba lento lengekhathi eParliament. So bekungaleso sizathu bengigcizelela la ukuthi ngicela ukuthi Mavimbela yi-liability, ningambuyiseli. Mhlambanyathi Zandondo, salute, naliphumuta live, namkhipha lo mfokati labehlele ensanyeni yethu. It's on that background ukuthi bengicela lokho kulamaswati, and kungako ngithi siyabonga kulaba decide kuya elukhethweni. Kungcono, Thabiso, nanka lamagama lengifuna ukuthi atinte. Kungcono, Thabiso, kushiswa sicathulo lesisha kunekushiswa sicathulo lesidzala. Uma ngabe sicathulo sitawugcina sekushisile, ungive kahle, in the event lesicathulo, angisho sitasishisa lesicathulo, ngoba in the event siyasishisa, ngcono ube nematatawane bakubongela ukuthi sisha. Hawu, sotawubayida uhamba ngalesidzala. Bravo, mandla. No, kuyevakala, Mnguni. Lavele lamvimbetela likhetho Mavimbela khona ngale. Mhlawumbe kulokusebenza manje, President, now njengemfundi mhlawumbe elobe hlahlandlela lelihambe embili kakhulu eku-advocate ukuthi akungene bantfu lapha eParliament. Nyalo nawubuka kutawumiswa njani? Is the regime going to play its own tactics? Ngoba ngikhona ngifuna ukuconze, Mnguni, ukuthi njengoba sila ngibona 1706 webamba abukela. Ingcenye yabo ngilabanye labase lababomangololo. Ngilabanye futhi labahleli babhethe emapheni labovu, bayadwebela emalayini. Bakha strategy ukuthi labahlonishwa nalaba labasha. Labangenako sitayivimba njani lentfo? Bathi-ke sitayivimba njani lentfo yamagawugawu kutsi ingenteki lengekhatsi? Do we have any tactic mhlawumbe labatawusebenta ngayo nabafika ephalamende? Thabiso, nakule ngikucelako. Umuntu makafika emandleni in 5 years, kunelivesi lengilithandzako lelithi wonke umsebenzi lobekwa etandleni takho wende ngawo onke emandla akho. Ngicala ngemagama lathi, Thabiso, laba lababobucopho, lababondvuna yenkundla, lababo MP lababekiwe, this is a golden opportunity of a lifetime. Make good use of this time. Angisho ukuthi hambani yohola, ngithini, kuhola it will come automatic. Nine go and stand for what is right. Lohlakaniphile, Thabiso, uthi it is better to suffer for an idea that will live than to live in luxury for an idea that will die. So sicelo sami sithi ungubuchopho wendvuna yenkundla, kutaba busy, Thabiso. Lento will be started afresh. Bucopho bowubadzinga labantu lemphakathi ngilaba organize khona ukuthi bafuna kumixa i-petition kuwe, ndvuna yenkundla. Batawudale kuwe, batawutshela wena lokuthi sifuna kuletha i-petition. I-petition yi-mandate, i-petition ngilaba kubheke kini. Ningeva Mswati nandvunankulu wakhe athi i-petition yinhlamba. Labantu bete kutonitshela, benikhankasa nithengisa imiqondo yenu, sebeteke kutonitshela ukuthi banithuma ini. Ubavimbelani bantu labakuthumako uma bathi bafuna kuta kuwe batokutshela ukuthi sikuthuma ini? Abakaphathe matshe, abashaye amafasitela. It is only in Swaziland where a simple peaceful petition delivery ukhanza ukuthi it is termed an insult. Ngithi-ke njengoba uthi ithini indlela, one, it is easy. You don't need ucreate ukuthi bantu bafunani, bayadi bantu. Vumela abantu lamphakathi ba-regroupe, babe nemhlangano, baplane kahle. Batakutshela wena bucopho ukuthi siye enkundleni nini. Wena utawubika endvuneni, hey, bantu ungathi bahlanganisile kule nkundla, bafuna kuta nini. Ungawatshela nje amaphoyisa ukuthi athi nine nithunywe bantu. That is where this thing should happen. MP, be available le phansi kulabantu ngoba sitawenda lama petition yalo, and lama petition yi-mandate ukuthi nithunyweni. So mawuthi nje what is the strategy, that's my number one. My number two, Thabiso, nyalo kukhishwa bo 40,000 kuthengwa isenate. Ngiyacela line lenikhethiwe, ungathengisi umphefumulo wakho. Ngiyathi ukuthi le mali ndayithatha, kodwa sicelo sami, ungathathi mangabe ke sowuhambe wafika la uyithatha khona, ngoba ngiyathi ngeke ngingayithathi, ngiyabona phela la emehlweni. Ungathathi imali lethengisa your soul. Yini ukuthengisa your soul? Kunikwa imali kunayo inkampani naya ithi inikela nangisenate naya. Those people will capture you. Ngiyambonga baqede asejele umntwana Mabuza, after angive ukuthi ngiteka deep eParliament, uthe, "Igawuzela, ngiyathi uyi-artist, uyazama ukuthola imali, ngiyathi imali it is never enough. Lengikucela kuwe kunye, mawuyithatha imali, ungathathi imali yanang neyanang neyanang, utongena ekhikhini labo lokukhuluma lokwenta la parliament awuphindzi ukwende because batabe bakubhadala." I knew that, but le confirmation mayivela ngamunye wathi, "Ngiyakutshela, I've been around, wena ufika kwekuqala, mina ngibuya kwesibili." They will capture you. Batawuthi abangilaba kusitako ukuthi bakunika nibolo, tawudipha bogogo emakhaya, bakufake ekhikhini. The next thing they will be telling you ukuthi ungakukhulumi lokho. Kungako mawubuta nje, Thabiso, ngithi nyalo busaphasapha baplane over 1 million. Ngivile ukuthi balabanye basethe 800,000. Kwalo babelo washona, nkosi yami, waspenda 900,000, wathenga abahlonishwa, wathenga I think 25 webahlonishwa, wagcina vote wafika kalukhuni lapha ku-12 wabo 1, kanti bekabathenga labo 1 bale kubo 25. Ngithini ke nyalo? Ngithi kusataba matima, and sengicela ke laba labakuthiwa ngemahlahlandlela, ningangeni kule trap yemali. Ngiveni kahle, ningangeni, ngoba i-regime itanitrapha ithi senithethe imali, kanti obviously onke lama MPs lapha kudlala imali nyalo, njengoba nje sesivile ukuthi babhizi balungisa ukuthi buy cash kube nguye speaker, baya reinforce. Bengithi ke ngiloko lokumcoka ngigcine ngalelithi, Thabiso, sikhathi lesi la kutawubekwa khona emakomiti la very critical. Ngihlala ngiwamemetela, ngidamnika SDN, ngidatinika lama online platforms, the most critical committees lengiyona nyalo la njengabo sessional committee latawu establishwa. Kumele laba bethu bantu babe sure ukuthi they are part of those committees, ngoba nguwo lokhanza ukuthi ahlale eAfrica, ngiwo lokhanza ukuthi a-coordinate ukuthi indlu ihlala nini, ngiwona akhulumisa speaker ukuthi sowuyabhetha speaker mawenda nje. Kungaba ngilabo mangolo lobodwa nyalo nje kune struggle, bajake kubhalisana ukuthi leli committee le sessional kunabani nabani nabani, ningasamvumeli lesingamati. Nyalo kuvalwa ema spaces. Kungako ngithi bonke laba labangibona bafuna i-change, ngoba sinyalo asivume, Thabiso, ukuthi bantu abafuni emakhadi abo avele for many reasons. Kuhle lamanye ukuthi avele, kuhle lamanye ukuthi angavele, that's the nature of politics. So but ngiyacela ukuthi make sure you are part of those strategic committees, ngoba ngiwo latawusenda ukuthi si-advance lo mzabalazo. Njengoba ngisho nje, kunemakomiti lagaja speaker ukuthi cha, speaker phela wenda kona noma sewuyabhetha, masingekho lapho sitawudliwa. Ngicabanga ukuthi ngiloko lebengithi anguvete kulesigaba lesithi nabaya ke sebangekhathi. Lokunye ke usatawuthi ngeke ma workshops, Thabiso, la lama MPs lala ngekhathi asatawufundziswa nge-parliament procedure. Sitatinika isikhathi nanathi bahlonishwa, ningabowesaba, sitawubitana, sitawenta ema workshops, sitawunichacha nathi ngekusitwa ngilabanye labati kakhulu ukuthi lapha yini ema standing orders, ukuthi la wentiwa njani, la ufohla njani emotion, uyifaka njani ngenkhani, wenda njani kuphi, uhijacka njani la, ujeka njani la, ngeke la. But we will request to have workshops with you la sitawuchachana khona, and sicela destiny helpers labatawusi-assista. This thing will cost ukuthi lama MPs abe phansi kuma workshops, abodibana njalo ngama Sundays noma ngetikhathi letawuvumelwana kutaba. Angeke niboshwe, bahlonishwa, nitabe nitofunza kabanti nge-parliament procedure, ngoba iphalamende ayisizuka iphalamende. Lento lebesiyenda lapha ngeke uyibuthe la phansi, kunengi lokufanele ukufunze ukuze ukwati lokhu mase sebafasa, otherwise utaba inkukhu lapha, itawuqala iphalamende iphindze iyophela ungakendi lutho. So we have all the plans ukuthi kufuna bekhona ama-workshops, but sicela the destiny helpers, those who provide us with the resources. We will need more resources for capacitating lama MPs ukuze mase icala kahle ephalamende bathi ukuthi lokhu sikumisa njani, lokhu sikujeka kanjani. It's gonna be a long process, but it is worth the fight. Amandla. Mnguni, ngiyacela ukuthi singene, Mnguni, endzabeni lebuhlungu le mhlawumbe ina two wetintfo lesingathi nasibuka sesizama ku-analyze lesimo la kushaywe khona umhlonishwa Bacede Mabuza, washaywa ngemawada, bathi labasichazelako kushintshene over 10 wemawada ashintshana kumgangatha. Lesimo sangabe ngilesihle kakhulu. Lo munye nakathi hlalele uye uthi kuthuswa labahlonishwa labangenile ukuthi nanimelela leciniso sitabunenta kanje. Lokunye asikwati ukuthi mhlambe kungaba yini. Besicela ke kuva kuwe, Mnguni. I know ukuthi you are very fond of these brothers of yours. Ngiyabonga, Thabiso. In my view, indzaba yekulinyatwa kwabacede, in my view, Maswati lamahle, ngiyona ndzaba lebuhlungu le. Ngiyona le ndzaba bengimele mina ngibe ne live, Thabiso, ngemsombuluko. It had to be postponed until namuhla because I was still trying to internalize and accept ukuthi bacede ushaywa njengesilima. Ayi, bekufanele bengibhuke kuZulu ngithi, "Hey, ngiyacela mangabe kukhona ngifuna sikhulume, ningendi lamaswati ahambe isikhathi singakasherishe ama views." Zulu wathi, "President, ngicela ngemsombuluko." Ngase ngiyabuya kuye ngithi, "Cha Zulu, ngeke ngemsombuluko, sekufike letinye into letingilimatako." So ibuhlungu lendzaba leyo. Mina ngilothi kubekisanga 10, I have tangible information lethi labantu beba over 40 laba labashaye bacede. Ngiyaweva nema views ukuthi athi. Leni ashaywe bacede futhi angiwaphikisi. Mina ngineyami i-view. I-view yami ithi Mswati uyati ukuthi utamkhipha Mthandeni, uyati ukuthi utamkhipha bacede, futhi uyati ukuthi mina ngilobuya. That's my view. But uthi all right, bacede makaphuma is either kufuna afele la ngekhathi noma makaphuma afe noma ashone ngetenhlonipho ngale tilonza nekumgcilata lesimende kona, ngoba Mswati uva buhlungu ukuthi labantu labaqhamele enhloko ngibo kusasa labatawethenjwa kulamaswati bobacede babe in position where naye utabe sete lamandla lanawo la executive ekucontrola hulumende. Ngoba Thabiso, asivumelane, bantu lamandla la executive singeke sathi kule kwa head of state. We will see as time goes on. Actually, hayi nokusasathi, it might take longer. Uma ngabe kuthiwa lo mbuso emaswati awuthatha ngesibhamu, it will take overnight ukuthi head of state kungabe ngumswati. Mina nje ngivete ama-facts njengoba njalo, kodwa ngilele singakufuni ke lokho. Angikuvele nje ngikusho ukuthi ngilele singakufuni ngoba asifuni lokuthi kuchitheke ingadi, but that is a scenario le possible. So it will take an overnight if that is what eventually happen. Asimfiseli wekunene ukuthi afe, but simenda ukuthi athi lokuthi ucreate na scenario nayo. Scenario ke yesibili ukuthi vele abantu batawuqala ngokuthatha lamandla la executive. Kungako siya simplify masithi induna nkulu lokhethwe bantu lonama executive powers. Senda nine, we are moving from the known to the unknown, ngoba mawuthatha emaswati uyothi constitutional monarch, ubalahle endleleni. And loko ngilo ngithite i-behavior is produced by these two things, nature and nurture. Ngiyakholwa ukuthi bayahlukanisa labo nature. Lokuqala ngilo wendalo nature, lo wesibili ngilo ukuthi unurturishwe njani, ukhuliswe njani. So i-behavior idalwa lapho. Ngithi-ke kwesibili, Thabiso, lokukhona kutawuhamba lamandla la executive aye kubantu and bantu batawethemba labo bacede. Uyatibuta ke Mswati ukuthi hey, sengi-acceptile ke i-defeat ngalabo dialogue laba batawufika ngenkani, vele ke bacede sebamkhiphile nami a akufanele kube ngilomunye, angimfake tilonza, angimlimade, angimchwalise, akangenwe kufa, akangenwe stress. Siyathi nakulokwenteke ku comrade lokugcine aphuma, I think washona in a month or so. Iplan ya Mswati ukuthi labahlonishwa bangalast mabaphuma, ngoba he cannot stand to see them running the country sebanemagunya, yena saphumile eku-influenceni hulumende, hulumende sa-influence abantu, ngoba lesikufuna kakhulu naye bantu batathi khulumela ngaye. Futhi utawuva buhlungu uMswati ngoba mase bantu sebaya ku-referendum ukuthi bafuna kuphathwa ngubani, batabe sebahleti maybe 10 to 15 years banalo hulumende bathi governishela, batawugcina sebashida, ngoba lokho angikwende on record. Emaswati atawucale makutawuhamba gradually, kungabi ngilesibhamu, makahamba gradually, Thabiso, emaswati atawuqale athathe lamandla ekutibusa, ahlale nawo. Lelinyeva lalifakile lekubalimata kutawusekuphakama ukuthi ishukumise ukuthi yeyi, ake siye ku-referendum ukuthi bangaki labafuna ukuthi head of state kube ngumswati noma kusale kuba ngu-president. Maybe 20 years thina silabe singasekho, sesedlulile emhlabeni, kodwa letilonza letifakwa kulamaswati titawukwenta kuleso sikhathi sebanemagunya, lobukhosi sebude amandla ukuthi sukumani maphoyisa, sukumani masoja, lawo mandla sahleti kuhulumende. Ngilapho bawuthi bantu, we're peacefully marching, sifaka i-petition, sifaka i-motion lethi hey, njalo la sisamfuna yini lo ukuthi abe head of state njengoba sikubona emaveni, uyokhishwa nje ngayi yes or no. Akafuni lokho ke Mswati is eliminating labantu labatawuchubeka bayiteke lendzaba ukuthi bahlukubeteke kanjani kuze bantu bakhe bakhanze lento isekhona. Wenta bulima kube wenta kuhlakanipha ngawuphotisa lamanceba alamaswati, ngawenta kucolisa, ngawenta ukuthi maswati lidlojwe libhekile, endelene endele ukuthi bantu bangabunyanyi bukhosi even naku 30 years to come. Thina sinankinga, thina sitakwendlula uma sekufika isikhathi sethu, but the anger he's planting to our people, it will make them, uma le balance of force seyintshintshile, but no. Wabagcilata bobabe ubujame ngesibhamu. Nyalo kawusakhona ukusiphatha sibhamu. Ake sihambe ke selapha siyobona ukuthi usafuneka noma ufuneke. Akasifuni ke leso sikhathi, mane akathi lokuthi indlela yoku-avoida lokho, lungisa labantu ukuthi ama-generations athande bukhosi. The more ufake i-hatred, wenda bukhosi bugcine ngawe, atakuphelela lamandla lonawo ngekuhamba kwesikhathi. Sitawagega nje, sitawagaluja, siwagaluje, siyawugcina sithi yes or no ngeliphepha. Ungasenasibhamu, ungasanani, uyawuphuma uyohlala phansi nebantu bakho. So-ke ngithi mina yami i-view ithi Mswati is trying to make sure ukuthi akafuni baphile isikhathi lesidze, ngoba ubona ukuthi batosherisha buhlungu babo, bese lesive sigcina mase sesisemandleni, sive sithi vele bukhosi asabufuni. That's what Swati is trying to do. Then my advice, Maswati, ningathi siyaya, ningathi asiyi, lokusalako nidzingana nonke kude niphumelele. Stop that thing. Ngini le ndawo ukhipha labahlonishwa ngekuhlangana nibe munye. Ngiyacela, lokulimala kwabo bacede, lokulinyatwa kwabo bacede, it must only tell us ukuthi we must stand up. Ngitawuthi I'm encouraged. Bacede usejele, kunetindvonga, but his spirit is not broken. Usejele, titolo takhe tahamba, imali yakhe ayisekho, but his spirit is not broken. You can tell ukuthi this is a signal. Mina ngiyeva nje ukuthi Bacede is sending a signal ukuthi bayahlanya, I'm not breaking down. Sine sila ngaphandle, we are breaking down. Those who are in jail, they are strong. How come we do that, Maswati? Le signal lesendwe ngibacede ithi whatever differences that you are having, find it within yourself to find one another and stand together, ngoba thine la ngekhathi ejele sithi vele lesakungenela kunjalo. So ngalamafishane, lokhu kubuhlungu, kodwa ngiyeva mina ukuthi it's a signal from inside prison, from those prisoners of conscience, Mandla.